ganti dengan SSD baru, laptop HP, jadi bongkar semua nih, bongkar skrup di bawah bongkar semua, terus casing depan bongkar juga, keyboard juga dibongkar tuh, keyboard bongkar nih. Dan tadi ada lemnya nih, bagian sini ada lem ke sini tuh, kelihatan tuh. Nah ini yang nggak biasa, nggak berani bongkar nih, takut kalau dikiranya susah banget nih kena lem. Coba nggak tahu ini bawaan pabrik atau udah dibongkar, jadi ada double tipnya nih, jadi susah banget dibongkar. Takut kalau yang masih ragu-ragu ya otomatis nggak berani, nggak bakalan bisa bongkar, takut keyboardnya putus. Terus ini tadi juga mau bongkar sini, harus bongkar USB nya juga. Ini speakernya juga kebongkar. Oke, ini kita unboxing ya. Vigen SSD SATA 120GB tuh, 120GB. Oke, ntar aku ambil cutter dulu. Ambil. Oh, ternyata udah dibongkar. Oke. Jadi dibongkar dari distributor, biasanya dikasih segel. Kita coba lihat. Oke. Baik, bagi yang tahu, garansi resmi dari SSD Vigen itu 3 tahun. Jadi kalau dari toko cuma 1 tahun, itu perlu ditanyain ke tokonya resmi atau enggak. Kalau resmi mesti 3 tahun. Nih, dan ini segel dari tokonya tuh, ada segel dari toko. Oke, geser dulu. Kita coba pasang panelnya dulu. Ini untuk kuncian. Kita bongkar dulu. Oke, ini kita sama kembaliin ke SSD, sama kita pasang. Sip. Oke, habis itu masukin. Udah, kalau udah kita kembaliin seperti semula. Nah, ini juga ada skrupnya tadi, kecil. Skrup. Oh sorry, salah. Bukan juga. Yang mana tadinya? Iya betul ini. Oh mungkin skrup kecil. Sorry. Cukupnya gini. Oke, udah kepasang. Soalnya ada skrup besar sama kecil. Kita kembaliin USB-nya. Sama ini USB juga jalurnya serem juga tuh, kayak gitu tuh. Kalau gerak-gerak dikit bisa rusak. Dah, tadi juga ada skrupnya 1. Pasang. Udah berhasil. Habis itu masang kabel ininya. Kalau pasang kabel ini mah biasa ya, nggak aneh-aneh.
Oh, sorry. Ada yang ketinggalan. Maaf. Ini sekrup 2 nih. Ya emang kalau bongkar itu harus diurutin sebenarnya, sekrupnya 1, 2, 3. Ini putih sekrup harddisk, sorry. Di bawahnya ini. Oke. Ya nggak kepasang nggak apa-apa sih, tapi ya lucu juga karena ini karena bawaannya kepasang biar kenceng. Oke, kalau ini udah fix jadi. Proses installnya sama kayak install laptop biasa. Yang berbeda nanti kecepatannya aja, jadi lebih kencang, push gitu. Oke, pasang sini. Oke, di situ pasang casingnya. Pastikan sudah terpasang semua. Nah, ini casingnya juga banyak ini komponennya nih. Ini power, terus ini dari mousepadnya tuh, mousepadnya aja miring. Oh, karena ini miring. Ada lemnya semua tuh. Oke. Oke, ini mouse aku pasang mouse-nya dulu. Pastikan udah masuk ya, karena kecil susah. Oke, habis itu power, kalau nggak dipasang nggak bisa dinyalain tombol powernya, juga agak susah kecil. Oke, baik. Kalau sudah, ini sebenarnya bisa dicoba, tapi baiknya pakai ini keyboard dulu. Tapi jangan dipasang dulu semua, biar nanti kalau ada yang nggak sesuai, nggak support, bisa diulangi lagi. Kita pasang keyboardnya. Sorry ya. Oke, habis itu kita gunakan colokannya dulu aja. Jadi jangan pakai baterai. Normalnya udah kepasang semua nih. Kita gunakan colokan charger.